I dam tek hia? Tuni takin ah i nu ngaih, i pi ngaih ahi zongin, i sanggamnu ahi zongin ah phawkna tuni in hun bawlna hong kihel khempeuh inntekte tangin ah lungdam hong ko le inntek pawlpi tangin ah lungdam hong ko masa ing. Kei ka min Pau Cin Lian, Chicago ZCC a upa khat hi ing cih tua a mundang pan a hong paite maw, thei lo nam khak uh leh cih tua hong pulak masa ing. Inah nai 7 i cih hin nai 7 hong sat ta i ciangin ah hun a kipan toto hi ning maw. Lai Siangtho mun khat hong sim ning inah tua khit ciangin ah i hun khempeuh apna Siamah Mang le Kina hong neihsak leh mate. Thuhilhsia a lian 8, a neu 7 panin hong sim ning. A hong piang ding thu i thei kei a, a hong gen thei zong kuamah om lo hi. A sih ding a pelh thei, a sih ding hun a phiat thei kuamah om lo hi. Gal a om ciangin gal launa a pelh thei, siatna sungah a lut ciangin a peng thei kuamah om lo hi. Inah, i Lai Siangtho simna tungtawn inah Topa inah ama kiangah hong sap hun ding pen i pelh theih om lo ahih maninah tua i vekpi inah Topa inah theisiam dinginah thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu inah hun apna Siamah Mang le Kin hong neihsak leh mate. Hun apna nei ni. Vanglian a minthanna le hehpihna tawh kidim inah nungta kote ngit Topa aw, tuni inah ka it mahmah uh ahi ka pi uh Topa, tuni inah hehnem tunpih nading inah hun hoih hun pha teng phiat a min na tungah a thak inah lungdam kong ko uh hi. Tuni inah Topa aw, hun a kigel khempeuh sungah Topa nangmah Kha Siangtho in hong makaih ngiat inla, hih hun sungah ka zak ding uh Topa aw, nangma kammalte sun, thak kipiaknate sun ah Topa aw, nangman a thak inah Topa nangma humop le Topa nangma ompihna teng hisak ngiat ta in. Tuni inah hih lai munah hong pai a dah a kap ahi u le nau sanggamte ahi zongin ah lampi hong pai lai ahi ka u ka nau ka sanggamte ahi zongin ah Topa hong paina lampite uah zong Topa nangman kem hong cing ngiat inla, cidam takin ah hih lai mun hong tun theih nading le Topa tuni in biakpiakna ding khempeuh ahi zongin ah Topa a diakdiak inah ka it uh ahi ka pi uh Topa, tuni inah Topa amah tawh hun ka zatnate uh Topa nangma Kha Siangtho in hong makaih a, a kipatna a laizang a tawpna dong na Kha Siangtho in hong ompih ngiat ding lunggulh in na khut sungah ka Honpa Jesu khat bek min suang inah lungdam ko kawm inah ka hun ka vai khempeuh uh na khut sungah kong ap uh hi Topa aw. Amen. Siamah Mang Lek lungdam hang ei. Tu inah nu Ngaih bel mi in mi ngaih mahmah khat ahih ciangin ah maw, vai bel tam kei inah, ahi thei bangin ah mate, hawmto diamdiam ni ci khat hong zasak nuam ing. Inah amah deih mahmah la khat, keimah Topa Jesu lamdang Honpa hi a cih, tua den lam ciangin ah hun laizang pawl ah i sak dingin ah mate, na makaite na zonsak khol leh cih tua kizasak khol hang ei. Tu inah a thungetpihte ci mai ning maw, thungen group pawlpi a dingin le a tuamtuam a thunget kisam khempeuh, damlote ta le na khempeuh a dingin a thungen phoih khat pawlpi a om inah, tuate inah ka phawkna un ah la khat sak nuam ung cih ciangin ah tua thungen groupte la group khat a sam masa hi phot ni maw. Lei-ah hi cilcial kisa in ah pangpa a kisak hangin ah van hauhna kei a hi zo ci a teci panna tua lasakna hong nei nuam ung. ciang ka tung ding. Tua ciang bel ka khualzin hun bei ding a, tawlnga ta ning. Aw tua ni ciang van a thaman sang ding. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih thilthial hang, mite in ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Lukhu a kihawm ni ciang, hih leitung phawk nawn kei ning. Bangzah a nuam zen diam? Ka lutungte ziahziah ding, lei nunna phawk nawn kei ning. Aw tua ni ciang ka mai ni bang tang ding. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih thilthial hang, mite in ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Ka lametna mi kim mi hong theihpih le uh sing maw? Pasian ta ka suahna, ka Honpa hang kisa thei, van mite khat ka hi zo. Aw tua ni ciang angsi bang ka tang ding. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih thilthial hang, mite in ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih thilthial hang, mite in ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Thungen gupte lungdam mahmah ei maw? Tua teng tawh na phasak ta un, na thunget sial un ah, na khitui na nulnul nawn kei un ci zawh kivaikhak hi pah hang ei maw? En lungdam mahmah ei, tu-in ah inntekte hun pia ni in ah maw? Pu Piang, tapa Piang in ang pan hen la mate. Tua ciangin a Nu Cingpui mate. Inntek lamte a sam hi pah ni maw, lungdam ei le. Halleluiah mah ci masa ni mate. Halleluiah. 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 Tuni in ah Topa in ah i nuntakna teng kem lai in ah mate, ei a cian lai teng i lai ah tuni takin ah Pasian in ah cihsa mah bangin ah hong piaksa hu hong kawm lai in ei teng hih bangin Pasian min phat khawm thei, hong nusia ka nu banga dah hih banga tukhawm thei in i hih manin ah nuntakna hu hong kawm lai i biak Pasian in minthanna ngah ngiat ta hen. In ah lungdam ngiat ing ei mate. Tua den deuh in bang ka lungsim ah bang suak hiam cih leh tua i worship la keimah mah ka ki-et ciangin hoihna khat zong nei lo mate, siangthona khat zong nei lo, Pasian mai hi ta leh, mite mai hi ta leh, ka innkuan un hi ta leh, hopih bangci dia setsan hi a kipan bangmah hoih lo, hoihna khat zong nei lo, ahi hangin ah nong telsiam in mate, na ki banga ka nu ngitsak mahmah in, hih bangin nong tutpihnate uh zong a thakin lungdam ko masa ing. In banga hih dana thu kigen ngei lo ih cianga mate, ka gen khel om le zong hong maisak un cin Jesu min tawh thum masa lai ing. In ah a masa in ah i vekin ah a min tawh hong lo mawk leng lah, i hun zong hong sau dih ciangin mate, in a min tawh kong lo theih kei le zong hong maisak un la, a masa in ah hehpihna tawh mate, hih takah mate, mawtaw bei, mawtaw datsi bei a hun tampi tak hong pia mate, hih bangin a itna ka nu tungah hi ta leh bangci hong laka hih takah hong pha tangtang, Michigan pan om teng hehpihna tawh hong ding ve vua le guai. Michigan, Battle Creek hi ta leh, Grand Rapids hi ta leh, lungdam mahmah ei. Topa in ah na vek un ah thupha hong pia ta hen la, cidam takin hong pai na hih mah bang un ah cidam takin inn lum lo lum tung kik dingin Topa Kha Siangtho hong ompih ta hen. Tua khit ciangin ah Nashville pan, Knoxville maw, Tennessee. Lungdam ei le. In ah tua tak pan, lawmte cih dan le Tulsa ci leng pen a tanpi lo dan ni cia, Tulsa ci ni, Tulsa pan. Lungdam ei le. In tua lo, Florida pan maw, Florida pan, Miami pan a hong pai. Lungdam ei. In tua khit ciangin ah Indiana pan, a nipite maw, Indiana pan hehpihna tawh hong ding lo le. In tua lo, hehpihna tawh inntek pawlpi teng Jesu min tawh hong thum ing ei, hong ding ngeingai vo. A lai sai. Inntek, lungdam ei, na vek un ah Topa in ah thupha a thakin pia ngiat ta hen. In ah a thak, diakdiak in ah lungdam mahmah ing cih ding lo siah, ka gen thei om kei mate. In bangbang hi ta leh, hih zato ah nunga a nat masak a kipan hi ta leh, tua nunga zato ah a om sung teng, bangci dia, pha tangtang, pha tangtang in ah, hih bangin ah na tha na ngalte uh beinate Topa in a thakin thupha hong pia semsem ta hen. In ah pawlpi siamung bang a diakdiak in ah khatvei ni bang, zan mate, nai 1 nai 2 ciang bang tutpih tinten in ah, zingsang bang nai 8 a tho in ah, nai 9 a kimu in ah, bangci dia gim mahmah tawl mahmah ding, a hiang gim ing tawl ing ci lo in ah, bangci dia, ka nu cih dan ah Pasian za muan hi maw kai cia maw. In ah tua mah bangin ah, ka nun bel muan cih taka muan hi in ah, in ah green card vai hi ta leh na khempeuh hong huhna tam mahmah. Tua banah pawlpi mi a neu a lian khempeuh zong Topa, hih bangin ah ka nu hong itsak in ah mate, in a taktak hi le bang kei tawh den vam dingin, a hiangin amah hih takah kote kiangah om in ah, banga a natna hi ta leh na khempeuh kigawm khawm ci ni mate. In ah hih bangin ah pawlpi mi a neu a lian in to, banga hih bang nong itsak man un ah, lungdam mahmah ing cih tuni in ah hong pulak leuleu ing ei. In ah tua tak panin ah, hia tanute mate, in ah bangci dia a nek tui dawn ding hi ta leh, bangci dia a sem a bawl a zong sawt sim pian tan mate, in ah zong gim mahmah ding. Hi mah ta se leh gim ing tawl ing ci lo in mate, a buai khempeuh, a gim khempeuh a thakin Topan thupha hong pia hen. Hih lai mun pan lungdam mahmah ing, a thakin lungdam hong ko ing. Tua khit ciangin ah, ka nu a pen, hi a kivui theih ding, a kivui ding pen Nipi khuavak ni ci zel, ni nih ni ci zel, kician mel lo in tua zong pen bangci dia hong thum phapha ing mate. In pawlkhat bang hileh vacation Monday ni lakhin, tatak pana hih khut tunglum leh bang pian inah, tu tunga pen a hiang inah, tuni ciang dong bang Pasian inah bangmah nawngkaina om lo inah mate, thupha hong pia inah tuni ciang dong bangmah nawngkaina om lo inah, thupha hong pia inah thakin zong Topa tungah lungdam ing inah, lungdam ka cih ding loh siah ka gen ding om kei, bang hang hiam cihleh a khual pan tual pan pawlpi mite, thungetpihte taleh a neu pen pan a lian pen dong hih banga Denver ka nu kei kiangah om hi balang hileh bang ko ei mi la tawm mahmah mate. Inn, Denver ko inn a om buppi pen inn 10 kim khawng bek hi inah, hih takah bangci dia meigong tagah hi inah ka hi hang inah no teng mah in vang hong pian mate. In banga kuaim khat a pau leh hih bang inah vang nong piaknate uh nopci ci mai ni maw? Bang hang hiam cihleh nopci ci kei mawk leng hih takah ko pangpa mahmah kai ciang uh mate. In hih bang inah no teng hang mah in zong mipi a tang hi ung ci a thakin lungdam hong ko ing. Inah Muanpi in bel ka tapan bel ka pi a si hi kei amah vantung a pai hi ci-in mate. Tua nunga i cih dana ka nu van kah pawi i cih danin mate. In ka pi a si hi kei amah vantung gam a pai hi ci-inah. In tuni zong aman themkhat thu ka gen nuam cia, a hiang a cing na ci ciate, a cing na cia kei na lum ning ci-inah, na lum inah i, in a hiang zing ciangin zong aman kam khat kam nih a gen theih leh zong mate hong gen in cin. In a diakdiak inah pawlpi banga mun tuamtuam khua tuamtuam panin mate Chicago a om pawlpi i lawh theih loh mate sanggamte khempeuh tungah zong a neu a lian mimal kim tungah a thakin lungdam ngiat ing. Inah hei, Chicago pen pawlpi bangzah mah le CZCC lo pen ei mi sungah a dang khat le nih om in te mate. Inah lo, a min lo thei keng tua hang inah hih lai mun panin ah a thakin ah lungdam hong ko ing. Topan na gim na tawlnate uh Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Inah a thakin ah lungdam cih ding lo siah om kei mate. In zing ciangin ah vai teng khempeuh zong Topan hong gualzawhpih a, kei zong bangci dia a senpi a le ni li ni bang ka kileh kei leh bangci ka masuan ka maban tampi om in a hiang Pasian inah tua ding mah vai hong hawmsakin Pasian in na khempeuh gelkholhin naseppih ding, nasep hong laih thei ding zong om cih dan mate. Tua hi inah na khempeuh Topa tungah lungdam ngiat ing. In nunga ka gensa mah bang inah a diakdiak inah ka nu pen amah dam lo inah i a dam loh zong sawt inah a hiang inah hih lai munah ka u Lian Tawngte innkuan hi ta le mate a diakdiak inah amau kei hih zawh loh ding teng kepsak, hoihsak, naupang teng mate a tute teng inah a kisam bang ciatciat ah hong vansakin tua mahmah zong a thakin ah lungdam ngiat ing. Topan cidamna khansauna hong pia lai ta hen. Inah lungdam mahmah ing ei. Inah dena ka cih dana bangmah gensiamna nei keng inah na vekpi tung unah online pana hong ente hi ta le mate, hih biakinn sungah hi lo a online pana hong ente, inn a omte hi ta le koikoi pan leitung bup mun tuamtuam ah omte khempeuh na tungah zong nakpi takin lungdam ing ci hong gen phapha nuam ing. Inah bangmah gensiamna om kei. Inah a hiang inah ka genkhelh, ka thumkhelh, ka genkhelh om leng maisak unla, gen dinga kilawm lo, a kilawm lo om le zong maisak unla, tua gen sam le hoih di ven cia ka gen khak lo om le zong maisak un. Inah nunga ka cih dana kisinkhol hun bin ban kingah lo i ciam. Inah a diakdiak inah banga ka nu i hong nusiatna tungtangin bang mu ka hiam cih leh a Monday ni a na sang kah i cianga Tuesday ni la kei buai lua inah tua teng tawh zania sang kah pen pausiat a ci lo zing ciang bangmah cidam in tei ci ne mate. Inah hianga thakhat thuang hi vat mate. Thakhat thuang vat, hong hi vat inah lamte cih dana i lamet loh laitak mah a cih dan mate. Inah hiang inah ka nu pen amah hih ci gen leng mah Pasian i it khat ahi mah bang inah a nungsang bel khat via siapa cih dana a lumna lam pai ken cin mate. In amah bel na tawl nga hithiat ding hi. Inah banga ka nu tungtang zong mate amah tungtang inah ginkhol om lo, ready ci om lo hi mawk ahih ciangin ah, Ei teng zong pen ni khat ni ciang bang hun a mate ready ciat leng mate kei a kipan ci zong hanthawn nuam ing ei maw. Ina lungdam mahmah, ei le ei pen bel siang gen leng a tua ci thei dia kituat lo tek lele. In ahi hangin ah bang hun cih kithei lo. In tu leitung hun zong nai mahmah ta, gal le sal kawmkal ah Topa Jesu in ah gal kido ding mah ci mate, tui khang ding mah ci, zin ling ding, kial tung ding mah ci in ah, bang a ka gensa dan mah bangin ah kingei na seh kha e mate. In ah tunglai khawng Ukraine khawng hi leh aw ci in ah, a yang a ngeina mah kisa na tawpna pai toto in ah Israel bang hih to ciangah a tung bel kipatau kei na hiang a tawpna cia i nasep i silbawl mah tawh kibuai in ah a ngeina ding mah kisa kha e maw. A yang a ngeina peuhmah lo hi. Lepchia zong a sawt luang tung thei, tung lo thei. Ei zong lepchia ma zong ka nu dan a pai thei, kigen thei lo, na khempeuh Pasian khut sung ahi in ah, a thak in ah ei teng zong bang a ei a dingin ah ka nu nuntakna, ka nu ing nusiat vai in ah ei teng mahmah zong a dingin ah kilamthakna hi nang tua zong gen nuam ing. In ah lungdam mahmah e, ka gen khial den a ka cih mah bangin ah gen khak ding a kilawm lo, ka gen khak a le zong maisak un la, gen ding a kilawm pipi ka gen khak lo om le zong hong maisak un. Na vekpi tungah lungdam in ah, na vek hong khutlet man lo ka cian na vek in i khut lam ni la, salom ci mate, khat, nih, thum, salom. Lungdam mahmah e, Topan mimal kim Topan a thakin thupha pia ngiat ta hen aw, lungdam e le. Halleluiah mah ci lo dia mate. Dahna hi lo pawi hi ta e maw. Tuuno mo pawi a si mi ve tun maw. Ahi ciangin ah ka nu tuuno mo pawi ah hong si mimal khat kim ciat, mimal in ah hong na khut uh hong len man lo ka hih manin ah a thak in ah tuni in ah hong kihel mimal khat kim ciat Topan thupha hong pia ta hen. In ka gen khialh ka pau khialh le hong maisak un ci-in ah a masa in hong thum nuam ing. In i cih mah bangin ah mihing i hih mah bangin ah i nop ni om, i dah ni om. Tua a beisa i nat, i satna, i haksatnate gengen nawn loin mate, Topa hong piak thuphate simin ah lungdam ko ni cih tuni in ah a thakin ah lungdam hong ko nuam ing. In lungdam koh ding pen tam cih taka tam ahih manin ah, dena ka nau in hong cih mah bangin ah gen ding, gen loh ding, a kilawm, a kilawm lo, ka khialhna uh om le hong maisak un ci-in ah hong thum nuam masa ing. A masa in ah tuni in ah i hih bangin ah maw, nuamtaka biakinn i zat theih nadingin ah biakinn hong kawm le i biakinn pen parking khawng haksa i ci a mate, parking hi ta leh na khempeuh hong vaihawmsak upa makai pawlpi mimal khat kim ciat, a neu pen pan a lian pen dong media-te hi ta leh mate, na khempeuh ah hong vaihawmsak pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dongin ah note tungah Topa hoihna in a thakin hong tuam ngiat ta hen ci-in ah tuni in ah ko innkuan in lungdamna hong ko ung. Tua ciangin ah i dena ka nau in a cih mah bangin ah pawlpi tuamtuam hi ta leh hih ei Chicago huam sungah Zomi bup a kuamah peuh a nat a sat a nat a kipan hong za in ah zato hi ta leh inn hi ta leh thungetna tawh ahi zongin ah i message tawh, phone tawh, voice tawh hong kikhawl, hong i a kuamah peuh in ah maw, hong lunghimawh, hong veh natna i nek le dawn hi ta leh na khempeuh ah hong gimpih, hong buaipih, hong tawlpihte khempeuh ahi zongin ah, dena ka cih phone ahi zongin ah, i laikhak tawh ahi zongin ah, kuamah zong thuk man lo, kuamah zong call kik man lo in ah, tuate khempeuh zong ka kicinlahnate khempeuh note in ah nong maisak nading uh tua zong a thakin hong thum nuam ing in ah, nong itna, nong lunghimawhnate khempeuh uh tuni in ah hih teng panin ah lungdamna hong ko ing. Tua ciangin ah i a nat a kipan dena ka cih mah bangin ah ka gen ding khawng kilumlet gawp in cin maw, in hong kitukalh kei in cin ah hong maisak un la. Siapa in ah a thugen pen hong lutmun mahmah ahi ve, i ngaihsutna ah i cih sam hang a cih pen hong lutmun mahmah hi tu laitak maw. Tua bel ka khuak a lutmun mahmah ei. Ahi sanang hanciamte ta ni ngei. Inah i ka thugen ding khawng kilumlet gawp in cinah i tua cianginah i a nat a kipan hong gimpih hong tawlpih ka nek ding uh an le tui hong vaihawmsak ko bang Pasian hehpihna tawh nih le thum phan a piun ka vek vuabuai ngiat e maw. Ka vek vuabuai in an uan man lo. Inah ahi hang ka an ding uh hong vaihawmsak den, an nek tui dawn hong puak, a tui a ha maw, hong puakte khempeuh Topa nah note tungah ama hoihna thupha tawh hong tuam ngiat ta hen. In tua cianginah dena ka nau in a gen mah banginah state tuamtuam pana hong pai maw, sanggam u le naute khempeuh tungah zong lungdam mahmah. Topan a note tungah a zah tampi thupha hong pia henla, hong pai lai ding tu laitaka hong pai laitakte hitaleh, zing cianga hong pai dingte hitaleh, Topan mimal khat kimciat tungah ama hoihna le ama thupha tawh hong tuam ngiat ta hen. Tua cianginah i hih ka nu tungtanga itna tawh mataw ankuang hong umpih hitaleh, nitak siminah nek ding dawn ding hong vaihawmsakte hitaleh, i nungin zong bel gen khin sam hanginah i hong bei nitakinah i nilamte innkuanin vaimim cim hong huansakinah, tua cianginah i Pi Cing Tuite innkuanin i he Pi Cing Tuite innkuan ci pak ni, in lo thei pak keng. In tua cianginah i i tuni tak pen hiah i Pa Pau Thuam Pau, Nu Niang Bawite innkuanin maw nek ding sanpiuh, tua zong i a kuamah peuh inah ka nu na itna uh tawh ama pawi hi maw ka hih cianginah maw, kam khat kam nih peuhmah ciam loin hong ciahsan kei un cih tua zong hong thum nuam ing ei. Tua cianginah i ei bangci dia hiah ka nu, ka te, ka pute hitaleh a kuamah peuh inah lungnuam loinah hih ka pu Kham Boihte maw, dena hong ding Tulsa pana hong pai ka pu Kham Boihte nah vok khat tawh hong vuisakinah, tua ciang hiah i ka nupi tapa i Knoxville pana hong pai maw, tua ka sanggampa Thang Ngek in zong vok khat tawh hong vuisakinah, tua ciang i ka pa Khente, Sia Kam Sente maw, Sia Kam Sente innkuanin vok khat mah tawh hong vuisakin, tua cianginah i hiah ka nauten zong vok khat mah tawh i hong vuisakinah, tua cianginah nek ding dawn ding, ak meh teh meh gah hitaleh mate, inn ah ka nek ding uh na khempeuh hong vaihawmsak, hong huansak ahi ka nu nat a kipan, hong bei a kipan, a gim a kipan ci ni, inn ah tanu tapate na itna tak tawh tha sial het lo takin a nong huansakin, tua cianginah tuni ciang dong mah mate hong gimpih hong tawlpih ahih maninah tanu tapate tungah zong lungdam mahmah ung. Amaute tungah Topa Kha Siangtho inah thahatna hong guatsak henla, amaute innkuan bangkua sungah ama hoihna tawh hong tuam den ta hen ci-inah tuni inah hih teng panin a zong lungdam ko nuam ing. In i ka nu natna tawh kisai bel hoih nun thei zaw in cin, i aman hong gen hun om in cin a maw, a natna a satna tawh kisai hong tam gen kei ning inah ken tua kong lawh theih le kong gen theih, kong gen theih loh zong om in cin ah, tua lungdam kohna tua hong nei hi nuam ing. Inah innkuan khat ka hih uh hang mate, ka innkuante tungah zong lungdam mahmah ing. Ka pasal, ka pa uh, ka u Lian hitaleh, ka tate hitaleh mate, kei don kei kep tanga ka nu hong donsak hong kepsak inah, na khempeuh ah tuni ciang dong maw, amau a tute inah hong vaihawmsak ahih maninah ka tate, ka innkuanpih ka u Lian hitaleh, ka innkuanpihte khempeuh tungah zong lungdam mahmah ing. Tua cianginah ka tate bek hi lo, ka makte mahmah in zong ka nu nung nidanga, nidang ci zen ninah a nat masak lai pek nangawna zong a lungtang vang a kiphop lai a zong ko naupangte lah a sangkah laitak, state dang khawng a om laitak ci hin, tua laitak nangawna zong i tuangno bangin ICU ah hong giahpih ahi ve. Tua dan khawng hi inah, in ka makte uh zong tapa zah mah a maw ka zat uh hi in, ka makte tungah zong lungdam mahmah ung. Tua ciang Lenpi zong inah amau kiangah hitaleh a lunglen a khuangaih hun inah a zin a pai ciangin ah zong nu bangmah a nei inah hong don hong kepsak uh maw. Inah amah pen thu ngen nuam, Zoom tu nuam ngiat ahih manin ah amau innkuan bangin a Zoom tut nading ngiat a iPad bang a leisak ngiat e maw. Ahih cianga ka tate bek hi lo, ka innkuanpihte bek hi lo, ka makte bek hi lo, ka mipih, ka sapih, ka khuapih, ka tuipih, Chicago huam a om Zomi khempeuh hitaleh, pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong hitaleh, itna ngah mahmah in, Pasian a it mahmah ka nu pen, Pasian a it a taten it cih taka hong itsak e maw. Hong itsak inah a neu pen pan a lian pen dong hong itsak ahih manin ah ka nu pen hampha mahmah hi. Hong itsak mimal khat kim ciat tungah ka lungdam mahmah hi. Tua itna mimal kim tungah hong tung henla ama thupha Topa hoihna in hong tuam den ta hen ci-in ah tua teng hong gen hi ning. Genkhialh paukhialh a om leh hong maisak un ci-in ah tunin hih teng hong gen hi ning. Ka lungdam mahmah. Khat hong gen kik pak ning ei, mangngilh ing ei. I dena ka nau in a cih mate, a tung pet pana ka gen ding a masa penpen bang Nunun Kha in ah, siapa mate, siapa tung mahmah zong lungdamna bel gen zawh loh, ka Pasian hi, kei hong damsak pa hi a ci ngiat e maw ka nun. A gen ci, a gen hian, ka Pasian hi, kei Sia Mung hanga nungta ci ngiat e maw. A cih zah khata siapan pen a hak, a lungkham ni, a thanem ni a zong pen aman na a haksa pen ding, a green card vai khawng zong haksa mahmah ding hi taleh aman themcik khat zong lungneu nading gen ngei lo. Aman hanthawn, hanthawn den. Aman ka nu bangin a green card siauh lai vua pen i kuama nawk, kuama sep zawh loh, kuama din ngam loh kumpite mai-ah hong dinpih hi a ci ngiat e maw. Hi in ah, a cih zah khata pen siapa in itna tak le lungduai tak tawh, veina tak tawh hong vaihawmpih, hong dinpih manin ah ka nun Mary Kay hi taleh i green card khawng hi taleh na khempeuh ko gim kul vet lo a, siapa na khempeuh a neng a tawng a hong vaihawmsak in ah tua kipan pen amah lungnop cih taka a lungnuam ahih manin ah maw. In ka gen ding a thupi penpen siapa tungah ka lungdam koh ding bang Nunun Kha zawzen ing in ah tua siapa tung mahmah zong a thakin lungdam ngiat ung. A diakdiakin ah a dangte tung a lungdam lo zong hi kei ung. I dena ka cih mah bangin ah maw, mi khempeuh tungah lungdam ung. A diakin ah siapate innkuan mahmah Topa in ah a thakin thupha hong piaksak henla, hih bangin ah mite itna, mite a haksate a huh theih nadingin ah hong itna le phalna hong pia Siamah Nu, Siamah Ngai Tawi tung mahmah ah zong ka lung uh dam mahmah hi cih tuni-in ah hih teng panin zong hong pulak nuam ung. Aman buai i ngei, tua ci i ngei, tua tuni khawl phato, tuni kei hong huh phato ci le zong a kingah ding hi napi in, ei bek hong buaipih lo, mi khempeuh buaipih in ah, ahi hang buai ing, haksa ing ci het lo in ah, sianu mahmah in zong siapa itna tawh a mite, a tute uh hong itna tawh hong don, hong kep, hong khualna hang un ah, hih ciang a tung ka hih man un ah, siate innkuan mahmah zong a tu a ta a khang sawnsawn dong in ah Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen cih tuni in ah tua teng hong pulak hi ning. Ka lungdam mahmah e. Ka taten thu hong gen ciangin ah, kei zong zak nop sang ahi takpi mah hi in ah, Zen Ngaih pen kei a dingin ka sanggam nu hi in ah, Lai Siangtho Philippi sungah mihingte pen i ten nading Pasian in seh a, i sih nading zong a mun Pasian in sehkholhsa nei hi na ci ahi ve. Zen Ngaih zong a taktakin a tapa Denver a om ahih ciang Denver si ding ahi ve. Ahi zongin Pasian in ah ama sih nading le a kivui nading sehsa hi mawk ciangah, hih takah ut leng ut kei leng ei tung mah hong tu suak hi. Tua hi in ah ko pen Naulak sung pana piang hi. Naulak i cih bel Dothang om in ah, Lamnuai om in, Lamtung om in, zung naulak om in, dim naulak om in, naulak i cih bel tampi om in, tua sung panin ko pen dim naulak a cihte hi inah, ka pu Genlut le Thukeng sung pana piangte hi ung a, Pu Genlut sung pana piangte pen hih Zenngaih te pawl hi. Thukeng sung pana piang a pasal te pawl, kote pawl hi ung. Tua hi in ko pen a pasalte tawh khil khat a omsuk ka hih manunah, ka tate thugente ka ngaihte bangmah gen nawn dah leng hoih ding hi cih khat hong om napi na yang om thei tuan lo dang ding veve ing. Tua hi in ko, ka pasuan Vum khuasuante inah lawm an nek ciang khawngah a kipawl a pawi a bawl khawm kum sim inah tua bangin Zenngaih pasalte tawh tua bangah ko a om khawm hi inah, Zenngaih i ong amah a pasal pen galkap sungah galkap sem inah, galkap a sepna sung paninah, Lasu Vuanten Tatkhuai a cihna muna sem hi. Tua panin a khua nung cia inah ka pate uh inah hih Khampi hi inah, a pasal min pen Kham Suan Thang hi in, Khampi le Zenngaih pen kiteng le hoih ding hi ci inah unau sungah, ki-itin unau mah kitengsakin, nu le pa i gawm mah hi, amau zong mah hong kingai thei in nu le pa in la awi tuakin, unau kiteng mah hi. Tua hi inah amau a kiten lai-in Zenngaih pen khangno mahmah inah tua tawh a lawmpan galkap sungah, paipih kikin galkap sungah kum bangzah hiam khat a om khit cianginah, a lawmpa amau innkuan pen a khuan lai-in gamlai-ah hong ciah hi. Gamlai-ah hong ciah ciangin khatvei nitak khat a pasal ko in hong hawh inah, Thangkhen aw, kei pen gim mahmah ing, zato ka kah loh phamawh hi hong ci ahi ve. Oi, zato kah tua a khuan hong ciah in zato kah ding ci, ci-in a zing ciang mah Tonzang a tai vilvel inah zato kah ahi ve. Zato kah ding a Tedim ah, Tonzang a pai. Tonzang ah ka khuapihte uh Langkhanthang a kicihte, Langkhanthang a kicihte inah tung in, tuni a tung ahih leh a zingsang cianga a ci salua in sunglut in zato kilak man lo le pa tua takah hong si ahi ve. Hong sih cianga ko khua pana pai ngeingai in va pua inah ka khua va hoihtan kivui inah tua panin Zenngaih zong kei pen ka pasal om lo ahih teh ci-in ka nute ka pate kiang ciah ning ci peuhmah lo inah ka pasal a pasal mah ci tentan a pasal pen senteng mah a ngah nading hanciam in va siau inah a pasal pen senteng a siauh ciangin hong ngah ciangin a ta teng tawh Tedim ah a muh tawm ne inah meigong ahih mah bangin amah zong hanciamin ahih kei cianginah Tedim a om sungin pen a tanu a gol pen Cingsian Lunlunpi hi inah tua pen Tedim khua teng, Sukte khat tawh kiteng inah tuate Cingpui pen Pa Lian Tawng tawh hong kiteng inah Tedim ah, amah le tua Piang amau gel bek om inah Piang tawh om in tua bangin na semsem veve inah a tawpna ah Lian Tawng le ka pa Kap Khan Kap i panpihna tawh amau thalawh tawm mah tawh suangkua inn hoih mahmah khat hong lam mawk uh ahi ve. Lian Tawngte mah in na panpih, ka pa Kap Khan Kapte mah in na panpih inah tua bangin inn hoih mahmah khat hong neih ciang tua takah hiah Piang tawh amau om inah nuamsa in tua bek hi loin Nempi zong tua takah vul lian uh hi. Nempi a pite kiang pana khangkhia hi. Tua hi inah Piang zong hong tangval pian ciangin bang hong ci hiam cih leh Malaysia pai ning ci, Zangkung a ka om laitak a hong paisuk in, kei Malaysia pai ning ci in ah, pai takpi in Malaysia tun ciangah ko zong theih man lo, niang tawh kiteng hi maw. Kiteng bek loin USA ah Denvang lensan vingveng. Ko Malaysia om cip kei. Tua leh Denver tun ciangah aman zong a nu it mahmah in ah, Denver pana USA tun theih nadingah a nu lam tuamtuam tawh hong sam in ah, hong tung takpi ei ve. Hong pai, Zen Ngaih zong a pai ding ciangah a inn teng mah zuak pah ekin hong pai vingveng. A tapa Piang kiangah hong teng lian. Tua ciangah Piangte tawh om om in ah, ka tanu zong mu nuam ing e ci-in Cingpui kiangah Chicago hong paisuk in, Chicago ah Lian Tawngte inn ah hong om. Zen Ngaih pen no na thei dih uh hiam thei ken, ken bel Zen Ngaih pen bangci dia, pau ekek pian. Kei bang themkhat ciahmui kha leng, U Khen, veivai ci-a hong ko giapgiap hi. Zen Ngaihte inn sungah hong om kei in nuamsa lo kei in. Zen Ngaihte inn sung e. Pa Hau in dena. Pa Hau in, Pa Hau in dena. Pa Khen, nang thu na gen dia ci. Gen di, Piang in gen di, tuate Zen Ngaih na gen di, tuate kei. Cingpui a gen di ci, Zen Ngaih in gen di va ci kha. Tua dan in ah, Cingpuite Pa Lian Tawngte inn sungah Zen Ngaih hong om in ah, amah zong meigong cih ciangah, meigong lung le sazan ta ci bai. A gen hang mahmah dan khat dingah kei va tuat kai, ka sanggam ai ciah a gen ngam hi ing in ah. Tua leh kai ci ngaihsutsut ciangah Lian Tawng pen thupi sa lua kai ve. Zen Ngaih thuak zo hi pa. Mi thupi khat hi ciah ngaihsun ka. Tua ciangah Zen Ngaih in lah kio kha leng, Hoih Nu tawh, Piang Boi tawh, Lian Tawng tawh, tua teng pen kei hong it pen ci se. Tua dan hang ci in ah, Zen Ngaih pen in sanggam, a pasal i sanggamte mah kaih ciangah kei zong hong na ki-it mahmah maw kai ve. Hong it cin kimu kha leng nuam in, an bang ne khawm kha zen leng vel. Hong ne ngaih lua kisa, a pakana an teng a khut tawh mai in ei a hong sungsuk in. Nek loh dinga la kisuan hi thei, ne mualmual sa. Tua zah a ngi tai. Aman bel phamawh a sa lo. Tua hi in ah Zen Ngaih pen khat hong gen leng. Khatvei phone hong set, ka nupa uh hong ngaisak. U Khen aw, thu khat hong gen ning. Ko innkuan thusim hi in ah, midang kiang zong gen nai keng. Lian Tawngte, Cingpuite zong kuama kiangah gen lo hi. Bang a hia gen ve? Ko maw, inn thak hoih mahmah khat en in a lei ding hi zen, kuama kiang gen lo. A tua teng mah kei kiang gen ahi ve. Aw hi maw ci. Tua khit teh a sawt lo hong lei takpi uh ahi. Inn tua a inn uh a hoih mahmah in hong lei takpi in ah. Tua leh ka lawmnu tawh pai in ah a inn uh en. A inn uh ka et uh leh bang ci se hiam cih leh, kei, ken khan ngah, ng ci ahi ve. Ken khan ngah nuam lua ing. Ka khan pen ah, kei khan pen Piang Boi in hong puahsak siset in ka lupna ding, a delhpha kipanna khempeuh hong hihsak siset, kei lupna nei kai ve, kei nuam lua, ng ci ahi ve. Kei zong Ngai aw, Zen Ngai aw, nang nuam mahmah ci leng tun na cidam ding bek a thupi tai ve, kha ci le. Dam lua, dam sitset ci na ka bang lak ke. Dam sitset ing hong ci kei ai ve. Tua le tua pan hong pai toto in, tua cinat ma deuh. A cinat ma deuh a Pa Hau ten hoih inah, amah Sani ni, Nangmang ten a humsel bawl ni a, Pa Hau ten hoih inah, tua pana phone hong set in FaceTime tong hi. Tua le ka nupa ua en in, U Khen, hong ngai mahmah ngei, no kiang hawh ding hi ngei, hong la o ci. A le ka mawtaw la mungtawng in bawlung suihna keng a bang tong la ding. Ka nupa hong pai suk nung in ka kheu tawh hong la nung ka ci le. E, hong mu khen in ka lungkim pha zo hong ci maw. Pha zo kei hiah ciah lel ning ci. Aw, Pa Hau in hong kha ding maw ka ci le. Hi lo, Tuangnote tawh ding hi hong ci ei ve. Tua khit teh a nipi hong tung in nipi khawng a khin tua le zan khat Pa Hau in phone hong set in, Pa Khen aw, ci. Oi, hong zan set dihdih si cia ka ci. Mawk ci e, Zen Ngaih zato tung ci e, hong ci. A mawk aw i pai dia ka ci le. Tun nai 8 sat khin kilut thei nawn kente, zingsang teh pai ni hong ci. Aw, zingsang teh pai ni e ci. Ka nupa ua zingsang a ka pai uh leh Pa Hau in ken nau kha ning ci pau lam mang zong in. Ken nau ka kha ding hi ci. A nau kha ding zong in. Amah bel pai kei le sia mung lo ngal tawh ut lo hi se. Ka u, zato a ka om om uh le sun te sia mung tong pai tak pia. Tua dan hi inah ka tate. Ka tate hong thugen mah bang inah ka taten pen a thupi sakna teng ko bel a taktak inah ken kong gen nop bulpi ah pen lungdam ka tate mah bangin lungdam hong ko nuam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Zen Ngaih pen a nat sung inah ka tute ahi Hoih Nu inah tavuan la lianin nasem lo liangin, appointment teng a paipihpih nate, tuate mahmah zong ka lungdam lua in gen lo in om thei lo hi. Tua bek hi lo inah, Piang Boih ahi zongin, Sia Piang Boih ahi zongin, Hoih Nu ahi zongin ah, Lian Tawng ahi zongin, tua teng pen amah a it phadeuh dana aman hong gen cianga, tua teng pen a innkuan sungah ka etteh kei ka lungdam zungzung mawk ahi ve. Hih ka tute tungah Lian Tawng in a sungnu a it zia khawng ka ngaihsutte Lian Tawng tungah lungdam a koko nuam. Ahi zong ama tungah lungdam ing cia ka koh sang mipi mai-ah gen leng ut zaw ing cia ang gen hi. Tua hi inah, ka tute in a bawl dan dong ka ngaihsutte nuam mahmah ing. Tua hi in Zen Ngaih hong si inah, hong sih tak cianga upate le siapa inah a sih ni-a a zana zan hak lianga a vai ding a han nangawn a vekpi a hong en in, ka tate gen mah bangin siapa pen zan hak liang mah hong vaihawmpih ahih ciang ci-in ka lungdamna siapa tung mahmah le upate tungah zong a gen nuam mah hi. Tua hi inah tua bek hi loin Zen Ngaih it pawlpi sungah a thungetpihte in na itnate uh ahi zongin pawlpi sungah a kua mepeuh in na itnate uh ka muh ciangin ka tate thugen teng zong kicing napi in ding piatpuat ang gen veve hi. Tua ahih ciangin na sep na bawlna khempeuh uh, ama tunga na bawlna khempeuh uh a kipan a vekpi in Topa Pasian in a zah tampi in no mimal kim tungah hong thuhsak ta hen. Amen. Ken tua ciang gen ning ei le lungdam mahmah ing ei. Halleluiah, mah ci kik le lo ding maw. Ina tuni-in ah lungdamna bel nakpi takin ah, ko, ka pi tute a ding ahi zongin ah, tua ka pute gel mate, ka pu pen zongin ka pu khen ahi zongin ka nu hong gen teng kicing lo mahmah tena ko nau in mate a om thei teng hi a, ko ute gel bel nau tawh in ah, amau inn ngak a om zaw teng hong kihel thei kei in ah ko ka naute teng tawh a den ciang bel kim le kin ah ka pi a phawkna ahi zongin ah lasak khit ciang hong gen zaw in cin mate, lasak khit ciang maw tun gen zaw ding. Lasak khit ciang cin in ah, tua ka pu nong gen le ka pi pen a pil mah a khuak tai mahmah na khat hong gen pak leng. Ama ka pute lamlam lian bel kam cidam nam hi na. Thei pah leu lute mate ka pute gel hong dinte hi na. Ka pi pen hata la hata ka sang mahmah khat pen, tua beisa kum nih lai mate, 2022 February kha a, a liphit hong ngah masak teh, tua laitaka zong mate i thungetna mah tawh pawlpi mite le thu um mi khempeuh leitung mun tuamtuam ah amah i thungetpih teng i hang mah tawh Pasian in ah siavuanten bang pen amah i tua liphit pana dam kik le zong pen a khuak zaza function nawn lo ding, tua tak pana disable ding za a tuat hi na ahi zongin ah Pasian in a nuntakna mate, Hezekiah bang pen hong khankhan sangin a kum nih sung tawntung bang pen a damna thu teci pangin ah state tuamtuam bang ko a dam mahmahte sang zong zin hat zaw lai e maw. Hi na tua pen, ka nuizang mahmah khat pen bang hiam cih leh na khat khawng gen kha ing, gentehna a zatui nek loh khawng ahi zong a nek ding, a nek nop loh piante khawng pen ne ding khawng gen le hang pen aman bang tang dawng sa hiam cih, ka cinat zawh mahmah, thu mangngilh pahpah hi, ka khuak mahmah ci se. Tua ci pahpah in ah, ahi hang a la a thu tuamtuam ahi lopi khawng la phawk mahmah ci khawng. Tua pen hiah ka pu no mah tua hong pai hi lo, ka pu Sian Mun Piang ngen pen zong pilsa kai ve, tua khat ve amau Denver ah a pa tawh setbing electric bike mate sina pai in ah accident, accident ci ciang ve a na si luai lo tu kin ah. Tua pen khat vei a pa na hiah ka pu Piang in ah, ka pu Muanpi kiangah van na lei dingah sawl pak in ah, ka pu Muanpi in tua ka pi kammal zat pen zaza hi de ve lam pan zong, pa kei zong ka setbing accident zawh ka khuak in bangmah thei lo no, tua nong na sawlna zong ken lampi thei nawn lo ci se na. Amau pi tu pen na sia sa mahmah kai ve. Ina bangbang i zong mate Topan, tuni na ka pi pen ama thu gen leng zong no a kithuah tengin zong thei lel nute mate, hong gengen te pen khat veivei a koi ci dan a le ci khawng zong thei ding ahi zongin a mate, pi tungtang in a tuni na tua banga nuih theih lialia ni ding zong amah, ka pi ka pa tawh in a, hehpihna tawh ka naute hong pai to hen la, den ciangin a, tua kong lasak ding la pen bel khakna la cih zong hi tuan kei in a, a diakdiak in a, den a zong ka ni keng dong zal in a, ko innkuan tu, 99 kum a inn hong kat teh, Pasian thupha tawh ci se leng ka pu khang ciangciang hiah ka nite, ka nin bang gen thei zel in a, ka pu khang ciangciang ah Pasian thupha tawh ko khum khat a nuam a sa mawh lo. Ahi zongin a, ka pu hong nusiat khit leh tua ciangin a inn hong kat teh, neihsa lamsa teng vut le vai hong suak teh, tua laitak bel ka pa Singapore om in a, bem pan a kipat dong hi ta in a, ka pa Singapore pan a hong ciah hong tun khit teh, a gilpi hong na in a tawlkhat sum la zong zo lo, bangmah sem zo lo hong om in a, ka telkhelh kei leh, ka nute hiah ka nite hiah ka pacinte zong tel mahmah in cin a, zatui zaha tawh kibawl thei ta, kibawl in a hong dam zo pak lo e maw. Hi in a kei zong tua lai bel kum 6 kum 7 khawng kipha pan in cin in a, tua pen ka pite phoih ci nei maw, thei pah lel nu cin a, ka pite phoih ei lam bang le siansuah phoih hi ven maw, siansuah phoih tengin a hong vik hong vial zihziah in a, zani zan hala patong gen bang pen a dawng kik nuam kei, patong hong pai kik mete tuni. In a bang ka pite gel, ka pi le ka pite gel bang ci se, ka pi le ka pa hi dan a a kithuah theihna uh pen a thusim khat om e maw. Tua lai a ama ka pite phoih in pen ka pa cina gilpina om pen lawmte na, thungen phoihten na sual ziahziah in a, ko innkuan a bel kan ci khat nei na, lawmte na kan ziahziah in a khat lam pan tomin kei den hang thungetna tawh hong dam e. Thungetna tawh a dam ka pa hi in a, tun siansuah khawng a sak lo ding na sak va le amah pen ahi ciang a pen a na sia mahmah hi ci khat maw. Tua hi ciang a ka pi tawh den a, zan hala patuang in pen ia tuiphum zatui kisun khat le mate hi takah sei sei ci khat bang hangin a omkhawm thei hiam cih pen amah a tua lai a khipi khat na om hi ni cih zong maw. Tua in a ken hong gen ning in a, tua kong sak ding uh la pen Nuntakna Khel Jesu hi in a, ka pite gel nuntakna a diakdiakna hi ka pi Niang, tua ka pi Zian Ngaih hi te le ka pi Niang Vung tu kum a Tukum sesia Pasian in a ka pite kiang lak zong pen Pasian geelna ahi zia phawk semsem ing maw. Kum January kha bei lam in a ka pi Niang Vui in a hong nusia, tun hi September kha sung a ka pi Zen Ngaih hong nusia teh, amau tegel pen hiah ka pute ahi zongin ka neite a gengen mah bangin a, a nuntakna a bo a en le hang a gen thei mahmah, tagah mahmah hi in a. Ahi zongin a ka pi, tua ka pi Zen Ngaih zong, ka pi Niang Vui zong i thunget hat cih ta hang a Pasian pen pa, a pasal bang a nei, a pa bang a neite hi in a, a sang zo zong om ding, a sang zo zong om ding in a, tua bang thu tuam cin in a, 2004 maw, 2003 khong khat in te neu mahmah in a, khanggui vattatna cin a kha thu tawh kisai a thungetna deih takakin kuan vuah kinei in a, tua tak pan a pen hih ka pite phuah in bang ci hiam cih leh, tun no khang pen pupa khang amate samsiatna ahi zongin a khansihna cihte te tawh kisai nawn lo, Jesu Khazih khang tawh kizom ta ci in a thungetna tawh khanggui vattatna kinei in a, tua pen tu dong ka lungtang ah mang thei lo e maw. Hi in a, ka pite gel khang thu ka et ciangin a, a gen nopnop huai thu zong ahi lo zong tampi tak om ding, ka pi Niang Vui te le ama i a sanggamte a kipan ahi zongin a, ahi zongin a Pasian in amaute gel a bel uh Jesu mate, pasal banga a nei uh Jesu in a, a nuntakna uh khel bek tham lo a khanggui khelsak in a, tun ko a tua tate khangah tua banga mate khansihna ahi zong cihte om lo in a, Topa amau i ka cih theih zel mah bangin a tai kidemna ah ka pite gel a ka pi Zen Ngaih a kipan in a, citak taka Pasian a belhna uh, Pasian a buanna hang in a ko a tua taten hih bangin a thupha amau vangin a sang thei ka hi in a, tuni in a tua tungtawn in a kei nuntakna ahi zongin a lungngaihna la ka at, nuntakna khel Jesu in a, tua tungtawn in a mate, ka khang tangthu hong khel Jesu ka pahtawina ka phuah la hi ci tua ko nau nang sakhawm nungin a tuate ka nau kilek in hong zom suak in cin tua ko hun cisak ni mana, ko bel, ko nau bel hong tu tung pen kitul mawh mahmah in a, dena ka puang ci dana a hang tampi te la khat pen bang hiam ci le dena i gengen mah banga US pen healthcare system pen i theihsa mah banga mate ka pu piangte Denver ah ka pi dam ding mah lunggulh ka pi i a tua lungtang vangsa siapan zani ei zong zan hai zong i gen mah bangin amah pen a si dektak a dam lo a hong tung in a kipuah thei ding lunggulhna tampi tak om vai tomtom hi ahi zongin a Medicaid a ngah thei lo teh ei out of pocket mate ei sum le pai tawh piak ding kibawl ding pen genna vet om lo i theihsa ahih manin a, ahi zongin a hih lamah low income tawh hi leh Medicaid khawng ngah thei le hang kibawl thei ding zong om kha thei ding, social ID te kipan lampi om zaw thei ding te hih lamah bangbang hi leh ka pi hong pai le cih bangin a kiho in a, tua takah 2018 kum kipat lam i kha ngel in cin a, 17 kum bei lam i kha ngel in cin a, ko na nung ka pi kiangah bang kamciam pia ka hi, bang kamciam pia ka hi uh hiam cih leh, pi aw bang lo khat na hih zenzen leh ken bang ka appointment pai pen ci thei zel in a, kei na tupa ahi zong ko na tute in a vaipuak tau dong la ding hi ung, tua ahih manin a lunghimawh ken, ko kiangah mate na damtan na kipuah theitan om ding ci, a ci mah bangin a tua bangin a hi in a, dena ka nute ken, siate zong a kuamah khempeuh huhna tawh amah zong hong ki-at thei, hong kibawl thei in a kum tampi mate Topa na nuntakna khangkhansak ahih manin a, tuni in a ko hih bangin a hong nusiat petmah te mate ko a tute teng zong amah, ka kamciam uh pel nuam lo ka hih manin a, a kitul mawh kei ka hih manin a tua dinga zong Topa nong koih khak mate ka pi a kem thei ding, ka pi a huai thei dingin a ko unau thupha ka san khak uh pen nakpi takin a ka pi tung ahi zongin a, ka pute tung ahi zongin a, ka pate tung, ka nute lungdam cih tua gen ning in a, tua langsia nung in a ka nau kileng zom tu in ci maw. Ina, dena ka gen mah bangin a i belh Jesu pen i nuntakna hong khel maimai bek hi lo in i khang tangthu nangawn hong laihsak a mate, gamluah ta, hih leitung gamluah bek hi lo in mate, vantung gamluah ta hong pia hi in a, tua Jesu pen ka pi in a belhbelh ka pi in mate, a tawntunga pasal bang pa bang a neih Pasian in a tua pahtawina ka om le ka pi ka pahtawina ka om. Nang sa nung. nuntakna lampi Jesu. Ka khang tangthu hong khelpa, mawhna sila sung pan nong honkhia a, Pasian gam luahta nong suaksak hi. Jesu hong it penpen pa, Jesu hong ngai penpen pa, sihna guam thuk sung pan nong honkhia a, a dim le nuntakna kei nong pia hi. Nuntakna khel Jesu nang na hi. Nuntakna bulpi nang na hi. Ka mawhna khempeuh nong maisak a, ka natna khempeuh nong damsak hi. Manpha na si tawh nong sawp siang a, na siangthona kei nong pia hi. Nuntakna khel Jesu nang na hi. Nuntak tawntungna nang na hi. Lungnop khamuanna kei nong pia a, lungnop suahtakna kei nong pia hi. Ka mawhna khempeuh nong lakkhiatsak a, na dikna tawh kei nong tuam hi. Jesu ka nuntakna lampi, Jesu ka khang tangthu hong khelpa, mawhna sila sung pan nong tankhia a, Pasian gam luahta nong suaksak hi. Jesu hong it penpen pa, Jesu hong ngai penpen pa, sihna guam thuk sung pan nong honkhia a, a dim le nuntakna kei nong pia hi. Nuntakna khel Jesu nang na hi. Nuntakna bulpi nang na hi. Ka mawhna khempeuh nong maisak a, ka natna khempeuh nong damsak hi. Manpha na si tawh nong sawp siang a, na siangthona kei nong pia hi. Nuntakna khel Jesu nang na hi. Nuntak tawntungna nang na hi. Lungnop khamuanna kei nong pia, lungnop suahtakna kei nong pia hi. Ka mawhna khempeuh nong lakkhiatsak a, na dikna tawh kei nong tuam hi. Nuntakna khel Jesu. Amen. Tua ka pite nuntakna khang tangthu khel Jesu in minthanna pahtawina tang ta hen. Amen. Kei kim le khilo a hiang kinong pan masa ning maw. Kei Mon nu. Okay. A masa pen in ah mimal kim khat ciat tungah lungdam hong ko masa nuam leuleu ung maw. Hong pai mimal kim khat ciat, state tuamtuam pan ahi zongin, pawlpi sung pan ahi zongin, Chicago kuam pan hong pai mimal kim khat ciat tung lungdam ci hong gen nuam ing. Kei le ka pi pen ka kikholhna uh a tam lo hi lo maw. Ka hoihnu tawh bel zong kikhawl mah maw. Ka u Kim Lak zong tawh bel kikhawl mah. Ei hang kum 2 sung maw khat ko tegel pen roommate hi ung maw. Tua ciang a ka pu in kei a ka inn ngah lai a ka pi in ken khan ngah a cih pen aman ka inn lui vawh kei tawh roommate kei ciang vawh khan amah kia ngah lo hi ciang amah lungdam lua maw. Ni nih ni a a nat lai a bel kei om kha lo maw. Kei le nau niang biakinn ah lamsin a pai. Ka tun ciang a, i pi zato ah om ci. Ina ken lamdang sa vet ei hang la i dan a surprise, i pa surprise pen. Hi lamdang sa vet ei hang sa lo. Amah bel a nat zawh sawt ei ciang a khatvei ciang zato tung thei zel cih bel thei maw. A stroke ngah zong a khatvei na hi lo ei ciang a bel telsiam. Ei hang ni li ni a ka hoihnu in ah ka nasep laitak a phone hong set in ah, i pi bel lamet om lo nawn lo in ah, i nu'n inn na ciah la inn teng na hai in mi zong pai nuam ding hi ci in ah. Kei zong okay ci in ah ka naseppih nu kiang gen pai in ah aman zong aw ciau ciau bangmah ci kei lua hi ci in ah hong ciahsak. Inn ka tun dektak ciang a, ka hunempi maw, u Tuang No maw khat in ah group chat ah, i pi a si ta hi ci hong gen in ah. Kei zong um mawh lo va de. A nat zawh bel sawt thei ka thei hang hi zahta. Ong nusiat bai ding thei lo kei cia kei zong lamdang sa vat maw. Na khawt pak. Ka makeup sak kha leh. Okay. Tuni mascara nuh lo kap ding ci thei kei ciang a. Vom, ka mit vom kha leh. Ni li ni in ka tun ciang a kuamah om lo maw, innkuanpihte amau zato a om ei ciang a kei kia om in a. Okay, kilaih ni ngei ci in a inn tung kahto in a. Ka kahto leh, ka gei a ka pi khan mu kei ciang a. A kong ka hon a leh, a gimnam za vat e. A mai gimnam za vat in a. Tua leh, a khan sung ka lut ciang a, a lupnate mu in a, a sabuaite ka muh ciang a. Nisim a ahi hi te pen, ka mitkha ong mu kik kei ciang kei zong. Kidal thei nawn lo in a, a khan sung a kap. A lupnate bang mu leng, sun ei kei zan nitak ciang a lum kawm a, a ihmut ma a, a phone ah sermonte, a etnate zong YouTube ah, hi galkap kidonate khawng, etnate khawng ka mitkha ong luang kei. Amah upmawh bang lo galkap kilainate khawng uk e. Ka pu a phawk kei tam bang ci liang. Tua leh a sabuaite ka et phei ciang a, a puankhuinate maw, tuate khawng ka ngaihsut ciang a, phawk kik kik kei e. En nisim i muh det hang hi zahta ong nusia baih ding sa lo hi ciang a, ama om laitak pen ki-awlmawh lo, ei ang om nawn lo ciang a, aw hi dan te khawng ka muh khak lungdam ing kici, cih hong phawksak kikkik maw. Na khawl pak aw. Ka tunna thei nawn lo. Ka na tung kia. Ka pi, tua ka pi hong sih ka ngaihsutsut kik ciang ka pa i nu maw, ka pi Niang Vung zong tu kum ah a sih lam hong phawksak kik e. January kha 27 ni a si, 28 ni hi tak ah hun bawlpih maw. Tua pen ka pi sih ni zong ka ngaihsut kik a leh ni khat lian bek kikhia uh maw. Ka pi zong September 26 ni lian si. Tua hi ciang a kha kua dektak lian kikhal uh e a si uh. Tua pen no, midangte bel thei hang, ei hang ka ngaihsut kik ciang kum khat sungah nih vua hong si vat ziau pen ken lamdang sa lua e. A khiatna bel thei hang. But ei hang ka ngaihsut ciang, oh, hi ziau maw, tua dan hi ziau maw cih na khat lungsim om kei e. Ei hang amau tungah amau tegel ka theih hangin lungdam ing maw, ka pu tegel bel thei kha lo, mu kha lo, ei hang ka pi tegel tawh ka neu phak pana kithei kha in ah amau zia le tong zong tel, amau i hong nusia thuphate zong tungah zong, te zong lungdam cih gen nuam ing maw. Ka pi tegel ahi a le bel amau ei Zomite in Kawlpau a cihcih dan uh a, tong seh li. Ka pi Niang Vung hi le pen amah bangci dih a strict mahmah maw, hi, i inn sung van tawh khawng ei ke sikan ciat mahmah e. Tua pen gentehna bang hi le ha nawt ding bang nisim hong nawtsak nuam lo e. Nisim nawt leng ha za bei baih ding. Ha nawtnate sia baih ding ci hong zangsak lo. Kei bang ha nawt nuam lo kisa, thambel tawh ka ding a le kia suk, tui vot sungah kia suk. Tua le, inn ko, inn pua ah pak khawng nei e, tua pak huan nei in ah, tua pen a tamzaw pen ka pi in kimawlna ding hong deihsak lo, ei hang ko naupang kei ciang vua lo gawm bang in ah kimawlna ding khawng theih mahmah e, ei hang aman piak kin ah nipi ni ciang a ding a hoihtak Pasian piakpiakna ding a hoihtak a hih theihna ding a pakte hi cin kuamah hong khoihsak nuam lo maw. Tua dan a pai sese le. Tua ciang khat lai ah, ka theih lai khat ah kaih ci hong zangsak nuam ngiat vet lo. Bangci le amah puankhui uk mahmah ih ciang a, puankhui kaih ci pen laida khawng a leng mawl ih ciang a hong koihsak nuam lo. Van kisep pakpak ding khawng deih lo ih ciang a maw. Tua lamah bel ka hoih nunsun. Sorry. Ka pi Niang Vung pen tua dan maw. Yang ka pi tua, ka pi Zen Ngaih ciang a pen ama inn a pai leng pen duh bangbang, ut bangbang hihsak e. Tua ih ciang a khatvei ciang inn a ut loh ciang ama kiang pai leng nop kisa mahmah. Bangci dih aman aktui khawng, mami khawng pen inn lamah nek det ding haksa ih ciang a, haksa hi ta se mah leh, aman ka pai sim uh, ama kiang ka om sim uh, ka giah sim uh, ka duh bangbang hong dong den, hong bawlsak den maw. A sum a nei lua ahi lo hang, a tute a tate a ding hi nak leh hih thei den, hih thei den lel maw. Tua leh ka pi pen lumkhawm leng kikawi khawng ut mahmah e. Ka tong khawngah na kheng koih lel, ut bangbang a lum ding ci. Ken tua nopsa lua. Ei hang ka pi Niang Vung thei le pen amah tawh lumkhawm leng kikhoih thei lo. Kikhoih thei lo bek hi lo. Khe khawng i ut bangbang koih thei lo. Tang taka lum ding. Amah pen military style mahmah maw. Ei hang ka gen nopna amau tegel a kibang lo hi ta se mah leh amau i kibat lohnate pen ko a dinga manpha maw. A ni a sin khak, a ni a sin kha leh zang thei kha, tua teng tawh khangto kei ciang vua, hih ciang dong hong tonpih hi maw cih hong gen nuam hi ing ah. Tua leh amau tegel tungah tua ka sin thute uh bek tham lo, hong thungitsaknate uh a diakdiakin ka pi Zen Ngaih bang hi leh amah i theih ciat mah bangin thunget hat mahmah ih cianga ama innkuan sung bek hi lo mi khempeuh a ding zong ngetsak, a tu le tate a thu ngetsaknate khempeuh hangin ko unau teng khempeuh hi ciangin a tung zo maw. Ci hong gen nuam ing. Bek tham lo in mailam ciangin zong tua hong thungetsaknate, ka lampite hong kihon semsem nang zong cih thei in lungmuang ing maw. Kei bel tua zah ci ning la, ka u Kim Lok le ka u Hoih Nun hong zum lai hen aw. Hong pai mimal kim khat ciat tungah lungdam ci hong ko phapha nuam lai ing ei. Nai zong bel en pian veve na hiang pen tuni lo ngal ka pi ka pahtawi nading uh dang om tuan nawn lo ding. Ko innkuan sungah bel om thei ding ahi a na. No teng tawh maw hi dan na ka pahtawi nading om tuan lo hi manin a, ka bek khempeuh va ong gen del ning hun a cina le zong cingca mai ni na. Tua khit ciangin a lai ka nau hang pen, mi mai zong kiding mengmeng lo ei cianga i din sunsun ciang kilau gawp mangin a i Zopau i siam lo tawh kitumtan gawp mang thei cianga, a mulmal mel khong om kei, om lopi khong a i thugen sang, a kitel thei pen dingin cina lai tawh a ngat hi ung maw. Tua ciangin a masa in Pasian a it mahmah maw, numei khat pi in nei kha ka hih manin a lungdam ing cih gen masa nuam ing. Tua khit ciangin a Pasian bek lo mate, a bawlsa mite it le a deihsak mi khat mate pi in nei kha lai ka hih manin a lungdam mahmah ing. Tua banah mate, zato ah ka om vua pek panin nitak tutpihna hi zongin a mate, tuni mahmah hih biakinn ah hih zah bang mi kong muh ciangin a ka pi hampha sangin a mite itna a ngah mahmah mate pi in nei kha cih kiphawkin, ci-in a mate ka kiphawk ciangin a hampha le angtang kisa mahmah ing maw. Tua hangin a na vekpi tung vah lungdam mahmah ing. Tuni a ong paite zong na online pan ong en, a tamzawten bel ong thei, ka min zong nong theihna ciang uh om, ka mel zong nong muhna ciang uh zong om. Ina ahi hangin a maw kei le kei khat vei a thakin a ong kimeihset nuam ing, bang hang hiam cih leh tuni a i pahtawi mate pawlkhat a dingin a a nu, pawlkhat a dingin a Pi Zen Ngaih pen, kei a dingin a ka pi ciang bek lo in a maw, ka min tappih nu ngiat hi ci ong theisak nuam ing a, ka min ong phawk pen maw, amah ka min tappih, ka min ong phawk pen amah hi. Ka pi in a a dam lai in a, ka min ong piakna maw, ka min ong phuahna a hang gen in a, tua ong genna pen tuni in a ken zong note tung ong gen sawn nuam ing maw. Ka pi in a a nuntakna a ngaihsut kik ciangin a ama dingin a a thupi pen a kisap teng a kimna pen Topa sung lo dang om lo hi ci-in a, ama i nuntakna a ngaihsut kik ciangin a tua phawk ahih manin a ken zong mate amah bangin a Topa sung mah a nuamsa le ka lungkimna ka sap le ka deih teng mate, a kicinna pen a kimna pen Topa sung bek mah hi cih, lunggulhna le mate deihsakna lianpi man nei takpi tawh ka pi in a ka min dingin a Nuam Sian Kim cih ong phuak hi. Ana min hoih mahmah ong phuak ka pi tungah ka lungdam. Tua ciang tua kong kei le kei kong kimeihsetna tua ahih mah bangin a ka pi tunu ka hih manin a tuni mate siapa thugen sang ka hun ong sawt a le zong Pi Zen Ngaih tunu hi ci-in a ong na telsiam un. Kei ni mah in zong maw ka ngaihsun, a ngaihsun hi. Tua hi ciangin ka ut a le zong nui ding, ka ut a le zong kap ding. Mi pawlkhatte bel a dah hong ciang bek ka pen a kei le ka nu leuleu ciangin pen nuam lo leng zong ka khitui uh luang. Dah lo leng zong khitui luang, lau leng zong ka khitui luang in a, lim nuih lo leng zong ka khitui luang. Ai cia ka khitui khong a luang a le zong lamdang na sak se khol kei un ci zong gen nuam ing in a. Kisam ka sak a le zong ka pi a om nawn lo hang a khuang om lai in a, a khuang la a ong sei deihpih ding hi. Pi Zen Ngaih tunu hi ing kei thu hi. Tena, tua, ka pi na mite ong nusiat ciangin a, ka pi pahtawina gen ding, bang gen ding, koi dan a gen ding ci ka ngaihsut kawmin a, ka pi vante ka phekphek le. Ka pi i mite Manglai in ci dang diary maw, laibu sim kha in a. Tua ka sim tungtawn ka lungsim ong lawng peuhmah in a, ka pi in a a nuntak sungah a tuah thu khempeuh mite Topa tungah a tun masak lam phawk in a, Pasian amah teti a pangmun mahmah khat hi in a. Tua laibu ka sim, a diary ka sim ciangin a, a nuamna, a dahna, Pasian in a thungetna dawnnate mite lai-ah at khin ngiat in a, a ni a khate at khin ngiat in a, Pasian in a na lamdang a muhsakte mite, tuate aman na at in a lungdam ko in a, aman a tua a lai-atte tawh a tawpna tungah Topa ka lungdam ci tangtang inah, tua ka muh ciang tua khempeuh tawh Topa ka lungdam na ci tangtang inah, tua inah ka lungsim hong lawng mahmah ahih manin ken zong tukal sungah ka ngaihsut mate, ka tuah thute khempeuh le mate, ka dahna zong, ka dahna zong om, ka luamna zong om, ka ngaihsut tampite pen midang dangte kiang ka tun masak sangin Topa kiang tung masa zo ning ka pi inah mate, a lunggulh mah bangin ka min hong phuah mah bangin ah ka pu Piang in zong Denver pan hong tung a kepek panin ah hih i tuah thu teng khempeuh pen Pasian minthan ding hi ci tangtang, hong ci tangtang mah bangin ah ken zong ka tuah thu teng Topa kiangah gen ning ci-in ah lai-ah teikhia inah khitui luang kawm sa mah le lungdamna khitui zong hi inah dahna zong tampi om inah, bek khempeuh Topa sungah ka emotion teng maw, atkhia inah tua pen ka ngaihsut ciangin hih pen ka tetti ding hi e, ka pi zong tetti pang den le Pasian tungah zong tetti a pang den ahih manin ah ken zong hih tetti ding, tetti ka pan nading inah ci-in ah lai-ah atkhia inah tua pen hong sim ziau ning, tua hi kei le zong sim kei leng pen dena ka cih dan a hi mial mawl thei na hi ciang a maw, hong sim ziau ning e. Tua, Topa aw, September 26 ni-in ka lamet lohpi un ka it mahmah uh ka pi in tawldam takin nangma anglum hong zatsan ta hi. Kei leitung khuak tawh ka ngaihsut ciangin hi vat salua ka hih manin ka puak zia ding, ka ngaihsut dan ding mel ka thei kei hi. Ka pi a dam sungin ka kithuah khop hunte ka ngaihsut kik ciang, ka pi in zingsang simin moh le niangtui dawnin ka nasep paita tawh kituak ahih manin, Kim Lek, nang nasep kuan ta ding maw, an na pua dia, an kong guangsak dia, hong ci inah, nasep na nuam o le maw, hong ci zelzel hi. Ka pi in Topa it, nangmah hong it mahmah le nangmah hong muang mahmah, hong muan mahmah bangin sun simin na kammalte sim den bek loin ko innkuante ading le mi tampite adingin khitui luangin thu na ngen tawntung hi. Ka pi pen phone le iPad zat dan pen siam mel lo ahih manin, Kim Lek aw, ka Lai Siangtho sangkahna FEBC Zoom hong honsak dih ve, i pawlpi thungetna Zoom hong honsak ve, ci-in ah hong dong zelzel inah a tute kiangah hong huhna hong ngen zelzel hi. Ka nasepna pan ka tun ciangin zong, Kim Lek, nang tung ta maw, na gil a kial hiam, ci-in ah hong dong denin ka an nek ding an zong hong na huansak hi. Hih bangte ka ngaihsut ciangin ah hong it mahmah pi nei ka hih manin ah Topa nangma tungah lungdam ngaungau ing. Nunglam in ah nisimin a pongman den ding ka sakte pen ngah kik ngei nawn lo ding, tua in ah hih bang hun nuam ngah kik ngei nawn lo ding. Zingsang tho in ka khan kong ka hon teh ka khan mai-ah a om pen ka pi hi nawn lo ding. Thu hong ngetsak ding pi nei nawn lo. Hih leitungah ka om lai sung teng pi ci-in ka sap ding a nei nawn ngiat lo ding ka hi ve maw ci ka kiphawk teh, leitung mihing tha tawh ka ngaihsutte tate hamsa ka sa mahmah hi. Ka lungsim zong a hawm mahmahna khat hong om hi. Bangbang ahi zongin ka pi nuntakna ka ngaihsut kik ciangin, Topa aw, na tanu na ompihna le na khutmate ka et kik ciangin lungdamna khituite in na min hong phat hi. Late 98 tang 5-na ah, pa nei lote pa le meigongte a hupa hing na cih bangin, ka pi le ka nute unau nuntakna hu in haksatna le gentheihna, maizum gensiatna tampi tuak khat ta se mah leh zawhna Pasian Jehovah Nissi in khat khit khat nong zawhpih toto hi. Ka pi pen sawtpi tak natna tampi in bawm mah ta se, bawm in ah Yangon ah siavuante in a natnate panin ah dam zo lo ding hi ci-in letmiauh hi ta se mah leh, Jehovah Jireh hong sek Pasian in lampi hong honsak in, ka pi US leitangah hong puak bek tham loin sum pek khat zong bei ngiat lo dingin zato hoih mahmah le mipil siavuan siamahte zangin ka pi a lungtang le a natna tampi panin ah Jehovah Rapha damna Pasian in damna nong piaksak lai hi. Topa ka lung uh dam mah hi, nangma tungah lungdam ngiat ung. Ka pi in a tate adingin ah nu le pa dinmun a nih in a thuah khop khak zenzen hangin, nangma huhna tawh ka nute unau teng thum khansuah in, nangma minin a thungetna le a khaici tuhna tampite hangin a ta teng thum panin suan le khak tu le tusawn tampi mu bek loin Kawlgam le US gam dongah pilna boih tuamtuamte zong nong piak thuah lai hi. Ko i lamet ngam loh ding, ko i san dinga kilawm lo la thupha tampi nong piaknate hangin Topa ka lung uh a dam mahmah hi. Ka pi in, ka pi US ah hong tung in ah, Chicago ah hong pai ciangin ah, ka unau teng un ka pi kiangah kamciam pia in ah, "Pi aw, na ut tantan om inla, na lunggulhnate hong gen in, ka hih theih zawh bangin hong hih ding hi ung," ci-in ah, a tawp dong mah in ah hong kem ding hi ung ci-in ah kamciam ka pi in ka piakna tungtawn tawh kisai in ah, zing ciangin zong ka pi luanghawm ka unau mah in vui kha ding ka hih manun hampha ka kisa mahmah uh hi, tavuan kizo kisa mahmah ung. Tua ahih manin ah hampha le lungdam ing le angtang mahmah ing. Leitung mihing ka hihna tawh kicing loin lungkim thei loin, "Topa aw, tua ci zaw leh, hua ci zaw leh, hih ci zaw leh," cih ding tampi ka nei thei zel hi. Ahi zongin ka pi nuntakna le keima mahmah nuntakna ka lungngaih kik ciangin, na thuphate ka sim kik kik ciangin, ka pi nuntakna na khutmate ka ngaihsut kik ciangin, lungdamna khitui lo ngal Topa, lungdamna thu kong koh loh ding ngal uh nang tungah kong gen ding a dang om kei Topa. Hih zah valin zong huaiham ngam nawn kei ung. Jeremiah a lian 29, a neu 11 ah na kamciam ka phawk kik hi. Ka thuak uh thute khempeuh le ka tuah ding laite uh, ka tuah lai dingte uh pen kote siatna ding hi het loin nangma nong gelsaksa a hoih lametna tawh a kidim geelna pha ahih lam ka tel semsem hi. Topa aw, ka pi nuntak sung tawntung na hoihna le na hehpihna in a zuih tawntung lam ka mittang mahmah in mukha ka hih manin ka lungdam. Tu-in ahih leh ko i it sang a it zaw, ko i kep sangin a kepsiam zaw, ko i lungkimsak sangin a lungkimsak zaw, nangmah tawh vaninnpi sungah tawldam takin om tawntung ta ding ahih manin ka lung uh a dam mahmah hi. Hih leitungah aman hong nusiat hangin ah ko a cian lai a tu a tate, ka pi in hong nang tungah thu hong ngetsak, nang tungah thu hong ngetsak den ahih manin a khaicite mawksuak lo ding hi cih zong thei in, ka pi i biak Pasian, Jehovah Pasian a om tawntung laiteng ko a cian laite hong kembit dingding na hih manin ka lung a nuam mahmah hi. Tua ahih manin leimong khat pan mong khat dongah ka pi tangthu a kigen simin, Pi Zen Ngaih i a biak Pasian pen a nungta Jehovah Pasian hi kici-in nangma min kiphat tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei. Ka nau kilek din khit ciang kei ka din ding zong bel nop kei phial zen e, amah lai at siam lua i cianga kei ahi leh bel gen suk beubeu ziang maw dana cih dana. Muannu cianga bel ciamnuih khawng zang thei in ta hoih a, kei a bel ciamnuih la pa lo hoih taka la banga gen thei ma lo ka cia gen suk giapgiap ziau ding. A masa na maw lungdam mahmah e hi, tuni hizah, ni khat ni Sani ni hi le zong bel na le thei zaw deuh maw a iang tuni Monday nasep, na buai nading kawmkal lak pan vua na hun uh hong piakhia tangtang a maw ka pi nau le ko innkuan nong itna vua hih bangin ah ka pi nuntakna celebration ci lo diam a te tua hong pai thei na hih manun ah lungdam cih kei ai tangin ah hong gen kik nuam phapha ngei maw. Kei zong bel lai-a ka at hi sam in a iang lai-a zong siam khol lo kei cianga hong na ngaihsiamsak un cih zong hong gen nuam ing ei. Kei pen ka unempi in bel amah tawh kithuah pen ci-in ah ka unempi tawh zong bel a kithuah pen mah hi in a iang ka unempi a sawng khawng a pai khit ciang maw kei le ka pi a kithuah mahmah khat ka hih ciangin ah tua kei experience teng ci lo diam maw kei tua kha ka tui a ciang dan teng themcik kong gen nuam ing cih hong gen masa ing ei. Kei pen ka pi tawh sawt kithuah lel maw, ka unempi lo siah tawh bang hi leh pen sawt kithuah pen ding ci leng zong khial lo ding hi. Ka pi pen Suangkua, Sakol lam Suangkua maw, huih a tamna pian lama tua taka ama anglum ah kei khangkhia khat hing maw. Ko unau pen nong theih dan mah vong a ko teng thum ngen la cia kipeng dan mah zong kizui teltel maw. Khat a pai kia le pai lo, khat a pai a le ka vek vua pai ci dana. Ko teng pen ka kihal dan uh pen hi le kum 1 le lang khawng bek kei ciang vua, kizing kei ciang vua. Kei banga ka pi kiangah ka pi pen nu dan bangma maw ka zat ka pi kiang ka pi anglum sungah khangkhia khat hing cih hong gen masa nuam ing. Tua khit ciang ka neu a kipan ka pi pen nu bangza ka neih hi na maw, ama ang a lum in ah, amah tawh a khangkhia khat ka hih manin, ama inn panin ah sang pai in ah nuntak khuahek zia zong tampi ama tung pan ka sin kha hi. Ka pi pen na theihsa mah bang un thunget le Lai Siangtho sim pen nuam a sa zungzung mi khat hi maw. Piakkhiatna lam hi ta leh, thungetna hi ta leh, piakkhiatna lam hi ta leh, itsit het lo mi khat hi. Ka neu lai vua dena ka nauten cih dana, amau thungen phoih a cih dana maw, siansuah phoih khawng a om dana, ka neu mahmah lai khat in ah, khat vei bek hi lo maw, nih vei thum vei bang thu ngen khawng ken mu thei zel maw. In ah khat vei ama in ah i thungen, ama i thungetpih lawmte tawh amau thu ngen in ah i bang a, no na mu ngei tawm bel thei lo na, amau thunget kawm a, bag va la un ci maw, thu ngen kawm ka bag va la un, bag tampipi ung la un ci na, dollar thupha pen maw, guang un, guang un, guang un ci na. Kei la neu lai kei ciang a, tu le, tu a nangawn a zong mi pawlkhat te na hai vai a sa phial om ding e maw. Kei zong ka neu lai, a bang ci dan e, ia sum zong om lo pi ci khat i lungsim sung a om in a, a yang pen ka ngaihsutsut kik ciang a tua dollar thupha a cihcih khawng pen hi tak a dollar ngiat mah maw, ei inn lam sum bek hi lo dollar thupha bang a sang ziahziah khawng ka ngaihsut kik ciang a, aw, ka pi pen ana hai hi lo zaw in a, ana pil lo zaw in, ana ban lo zaw hi hang ei maw cih khat hong telsak pha maw. Tua khit ciangin ah Nipi ni ka kikhop tua sim vua ko inn lamah pen, Nipi ni ka kikhop khit sim vua ko innkuan le tanau teng khempeuh pen ka pi suangkua maw, suangkua ka pi in ah hawh den maw, innkuan a, innkuan hun family time ci lo dia maw, Nipi ni sim Sunday service a man khit sim pen tua nop ka sak mahmah khat uh maw, ko khangno bang cih sam zen. Ko innkuan naupang teng pen ka kikholhkhopna uh hi la hi, family time i ciang a pen ko ka pi inn pen nuam ka sak mahmah na khat uh hi na, ka pi inn pan a zong a khangkhia kha ka hih manin ah lungdam ung. Tua Nipi ni pen dena ka nauten gensa mah bang a inn lam ah pen sa khawng hi ta leh, mami khawng hi ta leh, aktui khawng i nek ding pen haksa mahmah hi mah ta se leh ka pi in ah ko a tute teng pen maw, itsit het lo in ah, a mai neih zahzah, a neih zah sang zong bang a, a neih loh pipi sa mah a zong pen maw, ko hong nek ngaih kan, hong nek ngaih tangtang ngiat ahih manin zong, tua zong lungdam mahmah le, hi dan ah pi cing le a khual ngiat maw, tute a khual ngiat, tute it ngiat pi ka neih manun lungdam le angtang mahmah ung. Tua khit ciang a hih a medical lam tawh kisai hi le pen kha via zong bel gen in tuni gen nawn lo ding ka cih le dena ka nu in ah themcik hong gen kik in ta ci hi ciang a themcik hong gen pak hi leng ka pi pen stroke khat vei a neisa hi in tua ma zong pen amah Kawlgam lam peuh pan bang a lungtang khawng kiphop, lungtang vang khawng a, sa khawng a hi a tung hi na. A stroke ngah khit zawh pen kei sang man tawh kinaih ta in a, ka graduate lam tawh kinaih ta i cia tua pan a ken ka pi medical lam maw, appointment lam teng khempeuh ken tavuan ka lakpih hi na. Tua ni nih ni pan a pen hi le a puk khit ciang a hi le pen ama a hi le pen a stroke om kik maw, recurrence ci lo dia maw, a stroke om kik in a, tua khit ciang a, a nitak, ong tom gen ziau mai ni ngei maw, a hun sawt pian tai ciang a. Tua hi na, massive stroke ngah maw, a stroke khit ban a, massive stroke ngah in a, a massive stroke cih ciang a pen a stroke pen na gol lo ta maw. Na gol lo ta in tua a gol ciang a pen swelling ci na, ong na bawk toto, tua na bawk toto te na pen, a luguh khawng, like, bang a, nen gawp sak lo dia maw, nen gawp in tua teng tawh si bua maw, a khuak sung a si bua i cia, khuak sung a si bua cih pen bang a, bawl kik theihna om nawn lo, lamet om nawn lo, suak lo dia maw, ei leitung lam pan hi leh lametna om nawn lo tua teng, tua hang pian maw, brain dead ci na, tua ni 4 ni nai 3 le minute 47 pan a, a khuak si, amah lungtang khawng bel kisa hi lai maw, hi a life support hang a, hi ventilator hang a pen bel a khuak kisa hi lai in a, a yang pen amah a khuak si ciang a siavuan te na pen khuak a si ahi a le pen maw, misi a kiciamteh ta ci na, ni Thursday ni nai 3 le minute 47 a maw, ka pi in a tua massive stroke le bleeding in the brain ci lo dia maw, khuak sung a si a luanna hang a tua tawh ong beisan hi cih khat zong ong gen nuam ing ei maw. Tua hi ciang kei ka pi tawh kithuah mahmah kei cia appointment khawng pai le ong kiho thei zel in a, tua hi cia amah i vai khawng la thei zaw kei ciang a, ei mite pen i cina ciang siavuante na ei le ei kikakoi ding gengen napi ei pen thungetna i upna khauh lua liang ina ei zuih ding pen kizui nuam pahpah khol lo dan e ve. Tua pen tua hanga ko ka pi tawh zong pen kei lah ahi cetcet pawl kei cia ken zong gen ciatciat a man lah hong ngai pahpah khol lo. Ina tua dana ko zong bel banga ka kivik zel uh, kei bang sai mun lua, zatui hi ta le, an nek te hi ta le, exercise ta le sai mun lua kei cia ka pin bang na siavuan kisa na hia bang ci hun zong om zel maw. Tua dana ko bel a kibi zel hi na. A yang pen tua teng khawng zong pen maw i phawk mahmah na khawng hi kik zaw ding maw. Ina innkuan cih pen hi na kha veve ciang kibi zel maw, kibi zel ina ki-it zel, ki-it kingaihna gen zel, kha veve cianga lah kinopmawhsak zel ci dan a om ngeina cin mai nina. A yang hi bangina ka pi a huh kik thei dia maw. Topa na hi lamah Mangpau teng sinsak theina maw, hi banga ei sa ka pian ding khawng banga ka pia dinga i thupha hi kik suak mai lo dia maw, thupha hi kik thei ka hih manina zong lungdam le angtang ing maw, ka pi a huh kha kik midangte bek hi lo ina ka pi ngiat, ka nu i nu ngiat pen hi banga i themvei sung maw, sawt lua hi lo hang themvei sung huh kik kha le amah tawh kithuah kha ngiat ka hih manin zong lungdam mahmah ing. Tua khit ciangina tavuan ci zong ong sa in lamen ing maw, kei zong bel lungduai tawntung le a na khat tawntung ka hih zawh lo hang ken zong ka hih zawh tana maw, amah tawh amah i cidam nang mah a va deihsak ina zong va gen ina aman zong bel khat veivei sang siam lele maw, kei zong psychologist lam sin siapa dan vai cianga themcik siapa za ka siam lo hang mi a suai zong thei nang khat veivei gen siam nang hong zong ka gen cianga pen bel ong sang siam lemlem maw, tua dang khong ciang. Tua i cianga zong hoih nu nong it dia ka cihna pen a zia khat i theih kul ei cianga. Tua siapa zong a zia na tel luai cianga mi pen i zia kitel a le pen ong it phadeuh a kituat ei cianga en zong bel itna tawh mah hin tua khit teh a zia zong mi zia khong zong i tel cianga zong a ki-it deuh mah maw. Tua khit teh ka pi pen no na theihsa mah bang vua. Meigong baih ahih mah banga zong i hih khuak lamsang tawh kisai lam bang hi le pen, banga ei inn lam khong bang hi le pen i ngeina hoih lua khua kicih ci hang pen ei mi pawlkhatte pen ci mai ni. Mi khong pen en neu phadeuh mai hi cianga maw, hi la meigong khong hi ta le tua dan a zawng khong hi ta le pen i gen khol lo hang Pasian uh hang i kicih lanlan pong banga pawlkhatte pen banga a nuntakna in va um khol lo i ca mau zaw thuak tampi om maw, pawlkhatte in bel oh meigongte pen bel banga amau le mau ki amau meigong ahihna tawh kinenniam ci amau bel amau le mau bel kinenniam masa kimin a nenniam masa khanga bel amau le mau tua dana a kimu kha hi zaw na maw. Tua zong theihhuai sang ei Lai Siangtho mahmah in zong hih meigongte mizawngte it ngiat dinga a va gen phadeuhna pen society ci leng leitung mi limlimte pen maw a neu et zawk zaw deuhte i cianga en ong neu et ei cia i mawk lak hi lo maw, i deih lak a i mawk lak hi lo na a piang takpi i cianga pen amah zong a thuakna tampi om mah banga zong nehno baih zong khasia baih ina tua pen zong i telsiam, i kitelsiam hang pek khat veivei ciang no zong thei ding vel ciang mah zong bel neh neu baih cianga tua dang i telsiam loh khong zong om ei cianga en zong mi i telsiam thei ding maw, tua dan khong zong kisamsa ing. Tua khit ciang ko unau na ko piang ven cih dana ko unau ong kitul maw cih dana kei bel ei mi pawlkhat ten bel i ngeina i ngeina ci kei na kei bel kei dan leuleu cianga pen bel ngeina pen mi bawltawm maw. En zong ngeina thak bawltawm le hang i ta le i khang tampi ten zong ei ngeina ong zui ding hi le lei cianga ngeina hoih lo ama le paisuk ziau ding. Ki-itna tawh ngeina thak phuan ding ka cih dana ko piang bel zong denang cih dana maw ko unau tun a ngeina pai lua na khat ding hi leng pen ko zong ka pi a vui kha thei lo ding suak mai lo dia mate ka nu i nu ei cianga ei la ei a te pen hi le i ngeina hi le pen a pasal lam a pasal lam tanan vive cianga nu cih pen nu hi le lei cia pi cih pen pi hi le lei cia kei bang pen bel ngeina hoih daw ma le nusia ziau ding kei awlmawh lo kei hun te ken a thak phuan ding ka cih dana ngeina hoih lo te nusia suk ding. Pasian itna ci hia Pasian i kohkoh ei cianga maw i te hia le pen bawlsuk ding ka ci hia tua i cia ko zong kitul mawh lel kei la. kam hang lel kei cia gen suk zong lah hih pah lel maw. Hih pah lel kei cia tua dang khong zong gen suk lel kei cia tua ka pi pen maw. Ko it le ngaihna tak tawh zong ka kep dinga ka lak mah hoih banga ko ka kamciam uh hih mah bang bua ka kamciam uh zong pel lo dinga ko vui nop ma ka na khat uh maw. Ngeina cih khong bel ci mai ni. I lamate a zat nop lai le na zang hen la ko hi lamate ko deihdan na zang dung cih. Tua teng gen suk giapgiap hi mai ning ina tua hi ciang, dena banga ei lam hi leh banga le kamsial kici om khat hi lo hiam mate. Tua dan siam pha mel lo kei cia ken, lai a at suk zong maw kamsial siam lo kei cianga dena zong ka pi luang bel va mu sam ina i ang hi dana. Tua dan khong ci i pau ding khong bang ong bei kei cianga ken lai a ngat suk zong tua i ka part khatna teng va ahi giapgiap teng a man ta cinin tua pen bel ka pi tung ka cih khak man lo ci mai lo dia maw. Tua dan teng ong sim bang ning e maw, ken lai a at ziau kei cia. Ka pi tungah ka lai at ci mai ni maw. Pi aw, ei i puaimen pai ding tam lai ngel mah hi ven mataw. Nang lah vantungah Pa kiang ong paisan ta ummawh loh laitaka. Ahi zongin na khempeuh pen Topa theih loh le Topa geelna lo tawh a piang khat beek om lo ahih manin Topa sungah na kihehniam ing. Pi aw, na zum lut theih loh ciang ka khan sungah ong pai-in huhna nong ngette hitaleh, Nipi ni zingsang simin Kawl hun i paikhop, mawtaw i tuankhop hun hitaleh, appointment sim mawtaw tungah i kiho zelte hitaleh, i khualzin khopte hitaleh, zingsang simin na khan ah na tu na tate a ding na thungetnate, na awte ken phawk si ning e maw pi. Leitung na nuntak sung kong don kong kep khak manin angtang kisa ing. Na cidam ding kong deihsak luatna hangin kong saisaite zong ong telsiam dingin ong lamen ing. I kithuah khop hun sungin ka kicin lohna hitaleh, paukhialh, bawlkhialh le sepkhialh omte ong maisak in cih ong thum nuam ing. Pasian na up na muanna le na neu, ka neu a kipanin nong thuhilhnate ken mangngilh lo ding hi. Leitungah i omkhop nawn loh hangin vantungah natna, satna, lungkhamna om nawn lohna munah i na ka pi tawh, i na ka cih ciang khat via ka pi pen maw, i na ka pi tawh i kimuh kik dong mangpha maw pi. Tua teng tawh kei hun na mansak hi ni, lungdam e. Lungdam mahmah ei, kician mahmah ei mate. Nui zel kap zel hi mai ei. Ina lungdam mahmah hang, gen beh ding om kei, i ci zaw deuh leh ci om kei cih tua pulak nuam ing. A diakdiak ina, no halleluiah mah nong cih tangtang uh ciangin a maw, ei a dingin a zong, na hi zaw mah ve cih khat tua, mipite na khansa mahmah ung cih lungdamna hong ko kik phapha ung. Tun inntek zaw deuh teng a dingin a special prayer mate, tuam vilvel in a thungetna, church pastor mate, Doctor Mung in a hong makaih hen la thungetna khat mate, siapa cial hi ni. Thungetna nei ni. Topa, nangmah na hoih hi. Tuni-in ah Nu Zen Ngaih i hong nusiatna, nangmah kiang zuanin leitung khualzinnate citak le lungkimhuai takin ah leitungah nangma ding nungta khinin, denin ah inntek lam panin ah zong Topa, sanggam meltheih tu le tate kiang panin Timote mah bangin na pi kianga upna, na nu kianga upna, nang sungah zong ka mu hi a cihnate hangin tuni-in ah na min kong phat uh hi. Aw Topa, denin ah Topa kipulak ahi pite gel tungtawnin ah a ngah uh thupha hangin tuni-in ah dahni kahni leitung mit tawh, leitung ngaihsutna tawh dahni kahni ahi hangin nangma min hangin ah halleluiah, Topa phatkhawm ni cih hun mihingte piak theih loh lungnopna, thahatna, ngeina thak, Lai Siangtho zia tawh kalsuanna, inntek bangkua sung musakna manin ah tua lungdam thu kong ko uh hi. Aw, hih Topa i kiang pan pai lungnopna in ah a tawntungin amaute tungah om ta hen. Tuni in ah Topa Pasian nangman thupha nong pia a, hih bangin ah itna hong lak mimal kim ciat hih mun ahi zongin ah, Kawlgam ahi zongin mun tuamtuam ah Topa, Nu Zen Ngaih tawh kisai hun bawlna khempeuh ah hih mun santaka Topa ompihna, mihingte piak theih loh lungnopna, khamuanna, thahatna, kizawhzawhna, lungdamnate na piak mah bang a munmun ah om den in Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Aw, zing ciangin ah Topa, Nu Ngaih i luanghawm lei a tuh nangte khempeuh zong thupha hong piaksak inla. Aw, Topa, America gam Topa, nangma i Pasian kammal tawh kiphut gamah a nuntakna na lak mah bangin ah Topa, mi siangtho tampite tawh, aw Topa, nangmah nong pai ni tak ciangin, ni tawp ni tak ciangin ah Topa, muat thei lo pumpi tawh thokik ding hi cihna tawh, lei-ah luanghawm tuhnate vai khempeuh ah zong Topa, vaihawmna tua ciang nong zawhpih a, zing ciangin ah zong Topa, thupha namkim tawh nangmah hoihna hong musak lai ta in. Aw, Nu Zen Ngaih tungtangin ah Topa, a sem, a bawl, a buai, aw, neihsa lamsa tawh hi zongin ah Topa, thagui thatang tawh zong pilna siamna tawh a kihel mimal kim khempeuh thupha nakin nangmah in hong bawl ngiat ta in. Topa Jesu min tawh nangmah khusa apin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Siapa lungdam mahmah hang ei, tu-in ah Nu Ngaih i a la deih mahmah mate, Sia Khai Sian in hong makaih henla, i vekpi in a ding ni mate. Tua i tut zong sawt pian ta in ah, tua i vekpi in i din lamin sa in ah, tua khit ciangin ah banzom ni maw. Keima Topa Jesu lamdang Honpa hi. Kei a ding lamdang Honpa hi. Suangpi kitam sungah ka kha hong liahsak. Ka kha hong liahsak. Nuamna gunpi bang hong musak. Nuamna gunpi bang hong musak. Suangpi kitam sung keima kha hong liahsak. Tua suangpi gam gawta liamsak. A itna sungah, a itna sungah ka nuntakna phumta, ka nuntakna phumta. Ama khut in kei hong humta. Ama khut in kei hong Keimah Topa Jesu lamdang Honpa hi. Keimah Topa Jesu lamdang Honpa hi. Aman puakhia keima vanpi. Aman puakhia keima vanpi. Aman hong len a, aman hong len a, kei ka ling kei ding hi. Kei ka ling kei ding hi. Ka nih bangin tha hong pia hi. Suangpi kitam sung keima kha hong liahsak. Tua suangpi gam gawta liahsak. A itna sungah ka nuntakna phumta. Ama khut in kei hong humta. Ama khut in kei Kisim zo lo thupha hong pia kimat in. Kisim zo lo thupha hong pia kimat in. Ama hoihna tawh kidim in. Ama hoihna tawh kidim in. Lungdam in la ka sa. Lungdam in la ka sa. Pasian minthang hen. Pasian minthang hen. Hih bang Topa ka nei hi kei. Suangpi kitam sung keima kha hong liasak, tua suangpi gamgawh ta liapsak. A itna sungah ka nuntakna phum ta, ama khut in kei hong hum ta. Ama khut in kei hong hum ta. Ama dikna puanpak sila ka thawh ciang. Ama dikna puanpak sila ka thawh ciang. Amah dawnin. Amah ka lento ciang. Ka lento ciang. Ama hong itna le hong hotna kicing. Ama hong itna le hong hotna kicing. Vanah awn tampi tawh sa ning. Vanah aw tampi tawh sa ning. Suangpi kitam sung. Suangpi kitam sung keima kha hong liasak, tua suangpi gamgawh ta liapsak. A itna sungah ka nuntakna phum ta, ama khut in kei hong hum ta. Ama khut in kei hong hum ta. Lungdam ei, vekpi in tu kik ni.